Ya masih Ale ya. Tadi Ale orang muda. Ini Ale seminggu. Bisbeko. Udah Ale. Teman. Ale seminggu. Hehe. Ya bersama Suci Pelaminan dan juga Avenda musiknya. Maleh jangan salah. Dari Maker Fotografi. Nining Hena Art. Muanya kami sendiri. Dan muanya Ferdi Andesta. Jadi emak baminantu mak balikan sopa joku lambu alih lantai lapiak biludu mak lemari kaco nanti go pintu alih lantai lapiak biludu lemari kaco nanti go pintu. Gue Ale jangan tanggung mak 7 hari dalam seminggu. Undang saja orang di kampung tulak jo jariang jo gulai paku. Undang saja orang di kampung tulak jo jariang jo gulai paku. Bayu yu barale ya. Seminggu barale. 7 hari. 7 hari seminggu. Gulai paku, rendang kambing, rendang ayam. Baco kak. Usahakanlah awak jurang bulan madu pai kajapang ko abi tiket kapatabang balik kurici si kapaloya. Usahakanlah awak jurang bulan madu pai kajapang dek habis tiket kapatabang balik kurici si kapaloya. Awak si anu kato urang Mamak lari ayahku damang segala gadai Allah dipagang para karambia jo para pisang. segala gadai Allah dipagang para karambia jo para pisang. Kau jadi emak baminantu, Jadi balikan sofa joku lambu, alih lantai lapiak biludu, lamari kaca nanti go pintu. Alih lantai mak lapiak biludu, lamari kaca nanti go pintu. jangan tanggung mak 7 hari dalam seminggu. Undang sado orang di kampung tulak jo jariang jo gulai paku. Undang sado orang di kampung tulak jo jariang mak jo gulai paku. Usahakanlah awak jo urang bulan madu pai kajapang kok habis tiket kapatabang balik kurici si kapaloyang. Usahakanlah awak jo urang bulan madu pai kajapang kok habis tiket kapatabang balik kurici si kapaloyang. Awas si anu kato urang Mamak lari ayahku damang segala gadai Allah dipagang para karambia jo para pisang. Segala gadai Allah dipagang para karambia jo para pisang. Avenda ya masih bersama kami karena terlambat gitu. Ini insya Allah pamungkas.